Help me put your hands together for Mr. Paul. Put your hands together for Mr. Paul. All right, all right, thank you. They don disfigure me before they call me. 'Cause they don tell una say they no dey understand me. And I don't really like them introducing me like that. You get? Because the only belief I get for myself be say I dey talk things wey be say e dey high pass people's understanding. So na im make dem dey look say wetin I dey talk na rubbish. No, serious, because I can't be talking, you understanding me now. I dey talk pidgin, not even, I'm not using English. I'm not using my native dialect. I'm using pidgin English, our normal language. Una see, una say una no still understand me. Okay, if I don't know whether e don happen for Abuja, una get rivers around now. Una get river around this place. Yes, una get water too. For my side, yesterday when Mama Water dey carry him children go school. No. Wait. You think say na only una dey go school? In the spiritual world too, they dey go school, they gats learn more. Who be that? Even in the spiritual realm, they dey go school too. You understand? So the guy dey sew uniform for them. You know say tailor, they dey fail well well, they dey fail anywhere, whether in the spirit or in the physical, they can fail. So Mama Water come on Tuesday, come tell am say children dey resume school on Friday o. Sew their uniform down. So he drop the uniform. I dey there when he dey tell am say do am o, because say this woman dey open eye like say. So you no understand wetin I dey talk. Listen, you will get, eh? That's where I'm going to now. Is the how I'm going to now. So he drop the clothes, and if you know, if you are a tailor here, you know tailors no dey play with their pieces. If you cut pieces, you tell your children, "These pieces, make una no throw am o, leave am for them." So they cut the uniform, cut am, cut am. Mama Water first go. The next day he come, he come check am. "How far you don?" He say he don dey. So the guy dey hurry, because if you dey sew spiritual clothes, your machine dey fast well well. So he dey press am, go, go, go. He sew one, he keep am. He sew another one, brrr, he sew am. So he don sew their uniform. If you one of the pieces, I no know how the man, the woman just comot for store. Before he come back, she don carry the pieces throway for dirty. And the people wey dey throway dirty, all those lawma for Lagos, they don drive, carry the. So when Mama Water come now, he no come see their uniform complete, because one of the son, the boy, him leg no good. Because if you see Mama Water children, some of them, their leg break like this. So the boy, that him leg, the tailor go sew the dress bend like this. And Mama Water say make cover am. Because you get to sew big trouser. You go, who talk that word just now? Listen to me, no make noise. Hey, who get those children? Okay, na children department we really dey. Sorry. So now, when they sew the dress, Mama Water come with two of him brothers. 'Cause he dey friend native doctor for one of the native doctor. Una go hear rubbish today. Na this woman say, "Hey, I talk am say na rubbish dey talk since." One woman dey sell egg for Ibadan. Not those crate of egg. He say this crate of egg, he dey carry am. He dey carry am from Ibadan, dey come Lagos. So he load the crate of egg. The driver dey drive small small. Dey drive small small. I no know how trailer take go hit the egg. Na the egg scatter for ground. So all the fowl come dey run, dey run up and down, dey run. They hatch, they hatch na so small small. They don ready to hatch when they dey carry the egg. Dey so the fowl, so na police come dey help them, dey pursue, dey pursue the fowl, dey pursue them till. So when they dey pursue, some of the egg no hatch. So you know say na bush. So snake dey pass. Na snake swallow like five. So snake come dey chop some of the egg wey be say no hatch. So snake go inside bush. Now snake wan born, na dey born fowl, dey born fowl. So they come go catch those two snake, go put for cage. So they come put them. So anytime they find fowl, na they just knack the snake head, e go born another fowl. So na snake come dey born fowl, dey born fowl. So one of my neighbor be say their fowl no dey born. So now they carry the snake go near their fowl. So snake come touch the other fowl. The fowl sef come dey born snake. This. So the two of them come dey born two children. They dey interchange, they interchange, they interchange. So the day when rain dey fall, crocodile, because crocodile na be. Make I wait make I finish. No, una get the story. Make I just wait make I finish. So now crocodile na be secret cult leader for. If you go river, if you wan join secret cult, na crocodile go, na him go initiate you. So like me now, I don pay for the secret cult. Na only beating and beret na him remain for me now. So if I don do that one now, vam, I don join. So the girl wey dey in charge, because anywhere you go, na women na him dey cook. Anywhere, if no be now, we say some men don dey go do chef work. Go any hotel, na women start cooking. So my loud voice dey talk about Transcorp. If you come Eko Hotel, I don't know why, the biggest hotel for Lagos, Eko Hotel. If you go there, their lift. If you see, I don enter lift, I dey see one, two, you know, different stories. So I come see where they write -3. I no know say na underground that one go carry me go. So me come go press am. So na the thing carry me straight down to the kitchen. Na kitchen na the, I just see door open, I jam them for kitchen. And that day they dey kill pig. So the pig, they dey kill pig wey dem wan use stay. So the pig now they carry them, they run up and down, they carry them. So now the pig come see say I open door, now the pig come hide for my back. They say, "Make I help am, make I help am." So say you no wan die now. So I come dey beg the people, make I no kill am. They say if I no comot for there, they go. So the guy don hold knife wey wan spear like this. So as he hold the knife, wan spear, if not be because they pull all the animal wey they wan kill. So cow wey dey there, cow come say, "Brother, comot for there, they will stone you." After they kill pig, na we they wan kill o. So cow just dey do, dey wait for make they kill the pig before they kill him wey be cow. So one of the dog dey there, dey bark, dey bark, because the dog get muscle pull. The dog get muscle pull. So they come say all the disabled animal for Nigeria make they gather. Say they wan run now. Them and native doctor. So they arrange native doctor, disabled animal. They dey decide. So as they wan run, the guy wey dey in charge of their gutter, make una listen now. So one man na him dey sell gutter for all the animals. So the animal they dey here. Daddy, I think they understand what I dey talk about. I wish camera, oh, come around. 2 minutes remaining. I wish camera dey on daddy face. So no camera dey. If you see the way daddy look me just now. So mama water now. So last but not the least, because they say ma 2 minutes more, na ma talk. This one I wan talk happen. Make I no fail. No, this one I wan talk happen. If e no happen, I will go. Then if what I wan talk, if e no happen, I will go. So I don't know that you don go. Any of una don go Benin of recent. If you go Benin now, anybody you offend, if you don offend, you go tell say Ogun go kill you. Ask anybody, Ogun go kill you. If you, whether you dey sleep, and their only insult wey they get na Ogun go kill you. Now na Ogun they don use o. The Ogun no come get power. If you go Benin now, Ogun no get power again. So if you go Ring Road, you see Ogun dey waka around. You go just hear Ogun go kill you, Ogun go face like this. Ogun go kill you. So Ogun don waka around. Leg don dey pain am now. So they come see me all the juju for Nigeria gather. So when Ogun come, na Ogun na him be usher. So Ogun just stand. So if you come Delta State, get one place they dey call Ejeba. Their juju na woman. So na that juju na him dey cook for all the juju for them. So Ogun come dey go gist am. Na the Ogun wey no go get power come dey go gist. Na him say you dey craze. You say you no get strength. See Amadioha dey dress the way for Amadioha. Na you dey come. So from corner, Patani juju come go give that Ejeba juju belle. So as the juju get belle, now they don dey plan how they want to, because Amadioha dey vex say him dey hide the girl. They don give am, they must do abortion for am. So they dey plan for that one now. Sango go open account, he go open account for GT Bank. That's Sango. So Amadioha dey send am go NYSC for Kano. Now go here today, I never send. So last last, make una listen now. Last last, so one of the juju, that's that Amadioha. So Amadioha come say, since if he don serve finish, as he come back, that woman wey get belle, so they must see how they will do to am. So the five juju, all of them come line up. They say they must stand against any police wey be say dey fight against any juju wey wan get belle. So all the policemen come stand for their station o, because their handcuff don finish for that station. So the guy wey dey barb hair for all the juju so, The guy wey dey in the barbing salon, so their pillar dey shake, dey shake, dey shake, dey shake. So the guy wey dey drive the truck, we get one truck. That truck, na dey take do wedding decorator. You know, na no other wedding decorator. So the person dey do wedding decorator, he carry ribbon, long ribbon. He fix am for the edge of the stage like this. Then me come come down. I say, "No, you dey the stage." I come say, "Okay, I don go." Yeah! Ojú Ẹlẹ́gbà Shittu.